Banak. Ja. One time. Foza shata. Yes, sir. Yo, hey. Infasita wika mana pano ndankinya amalitenga ngatokusa machilulo kwangalala talo siku kara panga bolongo meta chimpara kona pa maiki bato pa yiwoyo zingo pa yo nrebe chisoni panga dilinga tinjo kawa chepa kwa mbiri zosa teka kundido just lo yanga ndiya changu siyo fowoka taona ni akadino mana yundaroka maripa savana ndimu pako papi toke kwiti ndikamupa ndimu janga timiti nyimbo zake zonse kuzipanga diliti beta kuja muntu enkundichula fiti ndewa kulosa ndani choche makabuli ndani wakulozo choche tango wankuli lelo suwotela ndikudula ntulitula intiki ndiwe silamu ndendi kukulaso ulibe luksi ulichete siri madusa kawidi mwanjo kumpechepeche ndinefana wolusa ngari machete samala panga nditakukudula wayo mafanzi woli disa ndiye ndikukaika minyanda yochuruka kumanda ndakaika akazuma sinila wose ndenda mariza ndiksi geto ndi makonda waiza imanena kemu ikifika kosa uzana ndeno ikukulila kosi weyo ni fan diazi zako ose muyamba kumauzana zina kana kupopa koma papa na kupana nekadino nipase chikuapuka nikwakule fana yu nilipatopuka watetedwa nane pakwa fula topuka jimeni mizufana timasamba topuka ine nifana wote panga sunga nikwanise zomwe waziyamba zikape uzimalise ndi makonda nopusanga tinukuma warise bodi yanga sichine pimanda chinarize yo ndi Julioh kamfana gowina ndi majabe bafanga kale kunja kukuzize nikufuna kuchaya komanda yiwala lisla ndizamaboze jema flow anga papato indi kupaka kuziwa kwasi mpaka ababa ndikukupaka de kapepi kako kumbali ndikukaja fansi kusimba kuti inefumu chako pala ndayamba bakantawi panopanda kutopela ndeno simabasi leloli ndikukomela lepo ya Zimbabwe ama ndisha Mugabe sindikupasa mpata papiti ukufabe ndine boy crazy kazi wako zulonda vula skate akuchita unyadi lake mastena kuti Julioh teacher wendi ahead ndapati head bato ndimamenya komano mwadongo solo ndikuikaseda like tapanga mpuno mako chose mponongolo kuliba sumata ineyo ndidolo jo akadino kumuja mwana paka kutusa bladino kukulisa phone to wasala ndi kadino pombo clan ase flow ya makani ndakusokoneza ubongo ndichimpanchi cha makani paka ndakuswa kunkongo kwabwera suna sambe chosa masomo mantongo I think suma ziwa ineyo ndi mpongo ine ndi wolusa ngata chasama apula danso izi zakama ine ndi wadanso si wapasada ine ndi Julioh teacher ambassador pombo clan